بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана вай, иншааллахӀ, вай марханна суьйренаш аьлла йолу мажлис дӀайолор ю вай. ТӀаккха вай дуьйцуш хьадахьаш Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат дар, Делан Элчан хьадисаш дар, Делан Элчанна ламазан куц дуьйцуш масайт мажлис яхьира вай. Вай, иншааллахӀ, хӀинца, тахана вай сужуд, вицваларан сужуд хьокъехь деана долу хьадисаш хьехош, цу гондахь долуш долу хӀума хьехош, хӀума дийр ду вай, кхин а дахьа, цул тӀаьхьа суннат ламазаш дуьйцур ду вай. ХӀунда аьлча сужуд дӀадаьллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа суннат ламазаш дуьйлалуш ду вай. Суннат ламазаш милох хуьлу, муха хуьлу, маца хуьлу и так далее. Мел суннат ду, мел суннат ламазаш дан йиш ю. Вай ламазан куц дийцар, ламаз бехкамаш бийцар, тӀаккха цул хьалха вай ламазан цӀано йийцинера. Иштта хьадогӀуш ду-кх вай. ТӀаккха окху ламаз, окху жайни чохьа 300 хьадис вай хьаэцна, хьалхара дуьйна дӀадуьйладелла. ТӀаккха вай мархий закат хьаийцар, мархий бутт болу дела. ТӀаккха иштта, окху жайни чуьра 300-гӀа долу хьадис ду кхера, вицваларан сужуд аьлла дӀадуллуш дерг. 300-гӀа долу хьадис. Мухьаммад ибн Сирин Абу ХӀурайрас, Мухьаммад ибн Сиринас Абу ХӀурайрагара дийцина ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахьа делкъа ламаза, дийнахь деш долу ламазашха цхьа ламаз дара боху. Делкъа дерг я малхбуза дерг, цу шиннех цхьа ламаз хилла-кх иза. ТӀаккха Мухьаммад ибн Сиринас боху, суна хьахетарехь, иза малхбуза ламаз дара боху. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ши ракаӀат дира боху иза. Ши ракаӀат дина. ثم سلم, цул тӀаьхьа салам делира боху Делан Элчано. ثم قام إلى خشبة في مقدم المسجد, цул тӀаьхьа хьалагӀаьттина цхьа дечиг кусок яра боху межиг, къиблат йолчу агӀор. Цунна тӀе а тевжина, лаьтташ вара боху Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха Абу Бакр, Ӏумар шиъ межиг чохь вара боху. ТӀаккха шиъ межиг чохь волуша Делан Элчане вистхила ца ваьхьна аша боху. فهابا أن يكلماه. Ца гӀуьттира аша боху Делан Элчане ала иза. Цо ши ракаӀат бен ца диний. ТӀаккха فخرج سرعان الناس. Сиха волуш волу, сиха берш, мел берш арабевлла дӀабахара боху. То есть балха баха, ламаз ма диннехь, салам ма делла дӀабоьлхуш болу нах буй, уьш арабевлла дӀабахара боху. فقالوا, тӀаккха цхьаболчара элира боху: أقصرت الصلاة؟ аьлла. Ламаз дац делла вай аьлла. ورجل يدعوه النبي صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Зульядайн олуш волу цхьа саг вара боху. Делан Элчано цунах Зульядайн олура боху. Зульядайн боху ши куьг дерг боху ду. Цуьнан ши куьг деха хилла боху. Ши куьг деха долу дела цунах наха Зульядайн олуш хилла-кх. Ши куьг дерг олуш хилла цунах. ТӀаккха кху тӀехьа Ӏелимнаха гойту, адамигахь долуш долу сифат цунах хала а ца хетахьа, цунах цӀе тоха йиш йолуш ду адаман. Лекха верг, масалан, лоха верг, онда верг, масалан, иштта долу цӀераш юй, иза адаман хала хеташ яцахьа, шегахь долуш долу сифат царна адама наха цунах олуш йолу цӀе яккха мегаш ю аьлла Ӏелимнаха хьаоьцу окху хьадис юкъера. فقال, и дӀаделира. فقال: أنسيت أم قصرت؟ аьлла. Оцу накъосто хеттира боху Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. И ламаз дац делла я хьо вицвелира, я РасулаллахӀ, аьлла. قال: ألم أنس ولم تقصر؟ аьлла. Делан Элчано дац а ца делла, я са виц а ца велла, элира боху. Яра коьрта хьадис ду шуна кху, ша вицвалар сужуд дуй, цу хьокъехь деана долу коьрта хьадис ду шуна яра. Хьадис Зульядайн олу кхунах, оцу Зульядайни хьадис олий. Окху хьадиса дуккха долу хьадисаш окхунна риваят ю. قال: بلى قد نسيت, аьлла. ТӀаккха оцу Зульядайна саца ца сецча кхидӀа элира боху: «ХӀан, хьо вицвелла, я РасулаллахӀ», аьлла. فصلى ركعتين, цул тӀаьхьа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхин ши ракаӀат тӀедира боху, ثم سلم, цул тӀаьхьа салам делира боху, ثم كبر, такбир деш, فسجد مثل سجوده أو أطول. Иштта салам деллачул тӀаьхьа такбир деш ши сужуд дира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша ламазехь ма-дарра, я цул а жима дехо. ثم رفع رأسه فكبر. Иштта юха хьалавеана сужудера такбир деш. ثم وضع رأسه فكبر. Юха кхин цхьа сужуд дира боху. فسجد مثل سجوده أو أطول. Иштта ламазехь ма-дарра, я цул дехо сужуд дира боху. ثم رفع رأسه وكبر. Цул тӀаьхьа корта хьалаайбина, такбир дира боху. متفق عليه. Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду яра. Кхо гойтуш дерг хӀун ду, вицвеллачул тӀаьхьа, масалан, цо ши ракаӀат бен ца дина, цо ламаз юха а ца дина, цо и ламаз чекхдекхна, тӀаккха цо и ламаз кхидӀа дина, тӀаккха и ламаз доьхна ца хилар билгало ю, кхузахь къамел дина ша наха. Делан Элчано къамел дина, Зульядайнас къамел дина. Ткъа ламаз ши ракаӀат дина бехаш бу уьш. ТӀаккха хьадисо гойтуш дерг хӀун ду вайна? И кӀеззиг долуш долу къамел, я ламазан маслахьатан дина долу къамело ламаз ца дохадар гойту кхо. Цо ши ракаӀат кхин тӀедина, цо диъ ракаӀат ца дина. Ши ракаӀат тӀе а дина, салам делла, цул тӀаьхьа ши сужуд дина цо, окху хьадисехь салам делла ши сужуд дина цо. ТӀаккха иштта хьадис дара хӀара. Бухари, Муслим. ТӀаккха кхечу риваятгахьа ши сужуд динчул тӀаьхьа салам делла аьлла а деана. Салам делла аьлла а деана кхечу риваятгахь, Муслим чохь еана риваятгахь. ТӀаккха Делан Элчано кхечу риваятехь деана ду боху, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хеттира аьлла: «أصدق ذو اليدين؟» аьлла, кхо дуьйцуш дерг бакъ дуй аьлла. Хеттана-кх цо, тӀечӀагӀдеш. Хеттана цо нахе, кхо дуьйцуш дерг бакъ дуй аьлла. «فأومأوا», оцу наха корта ластийра боху бакъ ду аьлла. Доцца дина ахь ламаз аьлла. «ولم يذكر أومأ إلا حماد بن زيد». Иза элира вай. Абу Дауд, Тирмизи риваят чохь деана: «كبر ثم كبر وسجد». Такбир дина, такбир дина, сужуд дира аьлла деана. ТӀаккха и кхечу риваятгахь деана боху: «ولم يسجد سجدتي السهو حتى يقنه الله ذلك». Цо иза шен билгал даллалц ца дира боху, и ши сужуд ду, и ша вицвелли билгал даллалц. Яра коьрта хьадис ду. Окху хьадисехьа цо салам делла, ламаз дӀадерзина хилла, ши ракаӀат дина, диъ ракаӀат долуш долу. Цул тӀаьхьа ши ракаӀат тӀедина цо, цул тӀаьхьа салам делла, цул тӀаьхьа ши сужуд дина цо. Ши сужуд динчул тӀаьхьа салам делла аьлла риваят а ю еана. Цу тӀехь Ӏеламнахана разногласие ю цу юкъахь. Салам деллачул тӀаьхьа деш далехьа вицваларан сужуд да, юха а салам дала дезий, ца дезий аьлла Ӏеламнахана юкъахь разногласие ю. ТӀаккха цига тӀаьхьа аттахь деша дезий, ца дезий аьлла, цу тӀехь а разногласие ю. Герга дерг, Аллаху аӀлам, аттахь деша ца дезар ду, тӀаккха салам ма дала мегаш хилар ду. Салам ма риваяташкахь деана, делла а деана, ца делла а деана. Цундела Ӏеламнахана юкъахь къовсам бу цу хьокъехь. ТӀаккха цундела Ӏеламнаха аьлла, ша аслунгахьа вицвалар сужуд ду, и салам даллай ду аьлла. Салам даллай. Салам даллай хилча разногласие юкъахь вай ца хуьлу. ХӀунда аьлча ахьа вицвелла хьо, вицвелча или шекваьлла хьо, я вицвелла хьо, я цхьа аттахь дицделла хьуна, хьайн я салам даллай, то есть хьо ламазехь волуш, хьуна билгалдаьллехьа хьо вицвелли, хьайн салам даллай, сужуд дина дӀадерзор ду а ламаз. Амма, масалан, кхузахь долуш долу хьал муха ду, цунна ца хиъна-кх ша вицвелли ца хиъна цунна, я ша цхьаъ галваьлли ца хиъна цунна, я ша цхьаъ упустить дини ца хиъна цунна, ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа бен хиъна дац цунна иза. Иштта хьолехьа яра дан йиш ю. Иштта хьолехьа юха шен тӀе дан дезаш дерг тӀе а дина, юха салам делла, салам делла ши сужуд дан йиш ю. Валлаху аӀлам. Иштта хьал дара вицваларан сужуд. Иза коьрта хьадис дара шуна. Цул тӀаьхьа хӀинца иштта цунах хьакхаделларг хьаоьцур ду вай. Цунах тера долуш дерш дуй. Ӏимран ибн Хьусайна дийцина хьадис ду, 301-гӀара хьадис ду хӀара чохь. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, малхбуза ламаз дира боху, кхо ракаӀат дина. Кхо ракаӀат дина салам дӀадерза. Еш разный случайш хила йиш йолуш ю шуна Ӏеламнаха ма-алларе. Цхьана меттехь пхи ракаӀат дина аьлла деана, цо цхьанхьа кхоъ дина аьлла деана, цхьанхьа шиъ дина дӀадерзина аьлла деана. Иштта разный ламазаш, ну, масайтуза дицделлачохь тера ду-кх цунна ламаз. ТӀаккха кхо ракаӀат дина дӀадерзира боху Делан Элчано ламаз. То есть ши аттахьи, кхо ракаӀати. ТӀаккха ثم دخل منزله, шен цӀа вахара боху иза, чу вахара боху Делан Элча. Чу а вахана, فقام رجل يقال له الخرباق, Хирбакъ бохуш волу цхьа накъосто хьалагӀаьттина, элира боху: «يا رسول الله», فذكر له صنيعه. Иштта ахь кхо ракаӀат бен ца дира хьуна аьлла. ТӀаккха Делан Элча оьгӀазвахана аравелира боху. يجر رداءه, шен белхан уллуг текха а еш. Аравелира боху, сихвелла араваьлла боху ду-кх иза. انتهى إلى الناس فقال: أصدق هذا؟ Кхо дуьйцург бакъ дуй аьлла. قالوا: نعم. فصلى ركعة ثم سلم. Цхьа ракаӀат дина салам делира боху Делан Элчано. ثم سجد سجدتين, цул тӀаьхьа ши сужуд дира боху вицваларан. Цул тӀаьхьа юха а салам делира боху. Муслим чохь деана хьадис ду хӀара. Яра цхьаболчара иза случай ю аьлла, кхузахь кхо ракаӀат хьахдина, дехьа ши ракаӀат хьахдинера. Кхин цигахь башхалла яц цу шинна юкъахь. Кхузахь кхин а пайда хӀун бу вайна, кхо ракаӀат дина дӀавахча, цхьа ракаӀат бен тӀе ца дина-кх цо. Иза а пайда бу вайна. Иштта хьал ду кхузахь, окху хьадисехь, окху риваятехь деана, цо ши сужуд динчул тӀаьхьа юха а салам делира аьлла. Иза а деана ду шуна. ТӀаккха иштта иза Ӏимран ибн Хьусайнс дийцина кхин цхьа хьадис ду цу хьокъехь, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, صلى بهم فسها. Цхьана дийнахь Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз деш волуш вицвелира боху. فسجد سجدتين, вицваларна ши сужуд дира цо боху, ثم تشهد. ثم تشهد. Цул тӀаьхьа аттахьият дийшира боху цо. Цул тӀаьхьа юха а салам делира боху цо. Ира Абу Дауд, Тирмизис деана хьадис ду. Ну, ша хьадис жима къевсана ду, дика дуй, даций, мегар дуй, даций аьлла. Амма и ша ثم تشهد аьлла долу дош ду, и аттахьият дийшира аьлла долу дош гӀийла ду аьлла Ӏелимнаха билгалдина. ГӀийла ду, и дош гӀийла ду, и ша хьадис цец ма дуй. И дош гӀийла ду аьлла Ӏелимнаха билгалдина. Цундела аттахьият дешар дукхахболчара оьшуш дац олуш ду иза. То есть ши сужуд динчул тӀаьхьа. Иштта хьал дара. Абу СаӀид Худрис дуьйцу Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша элира аьлла хӀинца. Цо ша аьлларг ду шуна яра. Цул хьалха динарг дара, хӀинца шу аьлларг ду. إذا شك أحدكم, боху Делан Элчано, боху, Ӏалайхиссалату вассалам. إذا شك أحدكم في صلاته, шу ша шек довлахь шайн ламазехь, яра шеконах лаьцна ду шуна хьадис. Шу шек довлахь нагахь санна, فلم يدر كم صلى, билгал доцуш шуна мел ламаз дина аша, билгал доцуш. أثلاثا أم أربعا. Кхоъ дина я диъ дина аьлла шу шек довлахь, فليطرح الشك, шеко дӀатосийла цо боху. Шеко отбросить йойла цо боху, ду-кх иза. وليبن على ما استيقن. Шена билггал якъин царна хууш долчунна тӀе тевжийла иза боху. Шеко дӀа а тесина. Ткъа, масалан, цо хӀинца шек ву-кх иза, кхоъ дира те аса я диъ дира те, шиъ дира те я кхоъ дира те аьлла шек валахь, шеко дӀа а тосий, ша билггал динчунна тӀе товжа-кх иза. Шиъан тӀе товжа, минимальный ор ду-кх цунах, минимальныйчунна тӀе товжа-кх иза. ثم يسجد سجدتين قبل أن يسلم. Делан Элчано кхузахь билгалдина шуна. Цул тӀаьхьа цо хӀун дийр ду, ша и шек ваьлла, иштта хьал шен хиллехь нагахь санна, цо ши сужуд дина, салам лур ду боху Делан Элчано. То есть ша салам даллалц ши сужуд де аьлла цо. Вицваларна ши сужуд салам даллалц де аьлла Делан Элчано кхузахь. فإن كان صلى خمسا, ткъа Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату, дӀагалваьлла хилла цо нагахь санна, пхиъ доккху на самом деле, пхиъ хилла-кх цунна иза. ТӀаккха شفعن له صلاته. Оцу шина сужудо и ламаз кхочушдийр ду цунна боху. وإن كان صلى تماما, ткъа, масалан, и шек а ваьлла цо хӀинца, шек ваьлла кхоъ дина те, диъ дина те, кхоъ дина хилла-кх цо на самом деле. ТӀаккха إتماما لأربع хир ду цунна иза. ТӀаккха цунна ламаз иштта, иштта кхочуш ду, иза как, типа, подстраховка санна хир ду цунна иза. كانتا ترغيما للشيطان боху. ШайтӀан хуьттаренна хир ду иза тӀаккха боху. ШайтӀан хуьттаренна хир ду иза, то есть шайтӀано шек ма ваьккхиний, Муслим чохь деана хьадис ду яра. ШайтӀано шек ваьккхина, тӀаккха шайтӀан хуьттаренна хир ду иза, хьан ламаз иштта, иштта ахь нийса дина хиллехь. Амма ахь сов дина хиллехь, хьан ламаз кхочушдеш хир ду иза, то есть недостаток дӀайоккхуш. Иштта Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдина хьикмат ду и ша оцу ламазанна, оцу сужуд, вицвалар сужудан хьикмат ду иза билгалдина кхузахь. ШайтӀан хуьттаренна деш ду иза аьлла. Цхьаъ иза ду, юха вицвелча хӀун дан деза, кхоъ дина, диъ дина аьлла вицвелча хӀун дан деза. Кхузахь муха ду, вай ламазехь кхо хьал хила йиш йолуш ду. Я вай дицло, дицло вай, я вай цхьа хӀума сов доккху, я вай цхьа хӀума кӀезиг до, кӀезиг до. Масалан, аттахьият дицдо вай. Аттахьият дицдина, кӀезиг диккху вай цхьа хӀума. ТӀаккха цигахь ши сужуд дан деза. Вай цхьа хӀума сов деккхи-кх, масалан, совнах салам делли-кх вай. Я совнах ракаӀат диккху вай. ТӀаккха ши сужуд дан деза. Хьо шек вели-кх, хьо шек, хӀумма ца хилла, шек ваьлла-кх хьо. Кхоъ дара те, диъ дара те аьлла, хьо кегавина-кх хьо шайтӀано. Кегавинехь ши сужуд доккху ахь. Хьан ламаз нийса делахь, дацахь. Даже хьуна билгалонаш царний цхьа билгалдаьллехь, масалан, так, хьажалахь, иштта, иштта, ойла а йина, билгалдели-кх хьо, масалан. Первый ракаӀатехь яра дийшира ас, второй ракаӀатехь яра дийшира ас, окху ракаӀатехь со ма деша дезаш вац, я доьшуш вац аьлла, хьуна билгалдели-кх хьуна. ТӀаккха а хьан я вицваларна сужуд доккху ахьа, хьан ламаз нийса деш валахь а, валлаху аӀлам. Иштта хьал дара, хьо шек ваьлча. ТӀаккха Ибн Ӏаббаса дуьйцу, радияллаху Ӏанху, أن النبي صلى الله عليه وسلم سمى سجدتي السهو المرغمتين аьлла. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу вицвалар сужуд дуй, цунна цӀе туьйхира боху мургӀима аьлла. МургӀима боху, хуьттаренна боху санна, или лаахь, ца лаахь боху санна ду-кх иза. ШайтӀан хуьттаренна деш ду иза аьлла. Абу Дауд, Ибн Хузаймас дийцина хьадис ду яра. Ша хьадис а гӀийла хьадис ду. Но кхул хьалха хилла ду Муслим чохь долуш долу хьадис чохь Делан Элчано аьлла ма дуй иза. ШайтӀанна хуьттаренна, шайтӀанна ца луун дела деш ду иза аьлла. Цунна новкъарло яа. Иштта Ибн МасӀуда дийцина хьадис ду, 305-гӀа долу хьадис ду иза окху жайни чохьа. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз дира аьлла. زاد أو نقص. Сов деккхира цо, я тӀе ца тоьуш дира цо цхьана дийнахь ламаз. فلما سلم, Делан Элчано салам деллачу хенахь, قيل: يا رسول الله, цуьнга элира боху: أحدث في الصلاة شيء аьлла. Ламазехь хӀума хийцам ца делла вай, я РасулаллахӀ, аьлла. Иштта гӀиллакхехь хоттуш хилла цара цуьнга. О, хьо вицвелла, ой, бохуш, мох ца биттина цигахь. Цигахь хӀума хийцам ца делла вай ламазехь аьлла. قال: وما ذاك, хӀун хилла тӀаккха, элира боху Делан Элчано. قالوا: صليت كذا وكذا, ахь цхьа оццули, оццули бен ца дира ван ракаӀат аьлла. قال: فثنى رجله, Делан Элчано юха шен аттахь деша ваха хууш санна, ши ког нийса а бина. واستقبل القبلة, къиблате дӀа а вирзина, хьан вирзина вехачера. Шен ши ког дӀа нийса а бина, шен аттахь деша санна ваха хиъна. فسجد سجدتين, боху Делан Элчано. Оцу меттехь цо ши сужуд дира боху. ثم سلم, салам делира цо. ثم أقبل علينا بوجهه. Просто ши сужуд дина цо кхузахь. Вехаш ву иза, дӀа а вирзина, ши сужуд дина, салам делла хьан вирзира боху. فأقبل علينا بوجهه, цо цул тӀаьхьа а вирзина элира боху: إنه لو حدث في الصلاة شيء لأنبأتكم به, аьлла Делан Элчано. Шуна хоийла, хӀай нах, ламазехь цхьа хӀума хийцам хуьлий, ша шуна хабар дийр ду шуна, боху Делан Элчано. Ша шуна хабар, хӀунда аьлча хабар дан дезаш ву иза. Хабар ца дича йиш йоцуш ву иза. ХӀунда аьлча иза элча ву, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и хабар дан дезаш цунна важиб ду-кх иза. ولكن إنما أنا بشر, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Со адам ду шуна, аьлла. Диц ма де, со адам ду, أنسى كما تنسون. Со шу ма дицдаларе вицлуш а ву шуна, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. فإذا نسيت فذكروني, аьлла. Со вицвелла хьал хуьлахь, суна дагадоккхийла аша, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. وإذا شك أحدكم في صلاته فليتحر الصواب. Ша ламазехь лаьтташ долу, ша шек довлий, маса ламаз, маса ракаӀат дира техьа аьлла. فليتحر الصواب. Шен ма-хуьллу нийса дан хьожийла иза, боху Делан Элчано. Шен ма-хуьллу нийса дан хьожийта, шен къахьоьгийла цо, боху, вычислить дан иза, муьлха ракаӀат ду. فليتم عليه. Цул тӀаьхьа шена билгал даьллачул тӀаьхьа цунна тӀе а тевжина кхидӀа ламаз дийр ду цо. Кхоъ дара техьа, диъ дара техьа аьлла, хӀан, дика ду, кхоъ дара аьлла, кхоанна тӀе а тевжина дӀадийр ду цо ламаз, боху. ثم ليسجد سجدتين, цул тӀаьхьа ши сужуд дойла цо, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалам. Кхузахь салам цхьа а ма хьехадина дац, ша вицвеллехьа, ша галваьллехь, ламазехь галваьллехь, ши сужуд дойла, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Бухари, Муслима барт хилла риваят ю хӀара. Бухари чохь риваят яьнна: فليتم عليه، ثم يسلم، ثم ليسجد سجدتين. Цул тӀаьхьа шен ламаз дӀа а дерзийна, шен салам делла, цул тӀаьхьа ши сужуд дойла цо, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалам. То есть салам деллачул тӀаьхьа ши сужуд дойла, боху. Муслим чохь риваят ю: فإذا زاد الرجل أو نقص فليسجد سجدتين. Цо сов доккхахь ламазехь, цо кӀезиг дохь ламазехь, ши сужуд дойла, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. أن النبي صلى الله عليه وسلم سجد سجدتي السهو بعد السلام والكلام. Иштта Ӏабдуллас дуьйцу, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ши сужуд дира хьуна, вицваларна ши сужуд дан, بعد السلام والكلام. Салам деллачул тӀаьхьа, къамел динчул тӀаьхьа ши сужуд дира хьуна цо, боху. Шин сужудца восполнить дира хьуна цо шен дицделла долу хӀума. Иза Ӏелимнаха билгал до, хӀинца муха ду Ӏелимнашна юкъахь къовсам бу. И салам деллачул тӀаьхьа дича гӀоли ду, я салам далла делча гӀоли ду аьлла. ТӀаккха цхьаболчара иза хьадогӀур ду вайна и хьадиса, и ша, и салам даллай ша ослунгахь ша вицвелла, цхьа хӀума хилла, цхьа шена билгал даьлча, ша ослунгахь салам даллай деш ду сужуд. Салам даллай деш ду. Нагахь санна Делан Элчан санна случай хуьлий цунна, виц а велла, цхьаммо дага а дехкина, иштта хьал хилча, тӀаккха Делан Элчано ма-дарра дичхьана девлла вай боху. То есть салам деллачул тӀаьхьа ши сужуд дийр ду цо. Цхьаболчара, как правило, выявить йина иза, иштта массо а хьадис вовшах тоьхна, цхьа если недостаток юй ламазехь, цхьа ца тоьуш хӀума дуй, салам даллай дийр ду. Если сов даьллий цхьа хӀума, то есть совна хӀуманаш леллий, тӀаккха салам деллачул тӀаьхьа дийр ду аьлла, сужуд дан иштта цхьаболу Ӏелимнаха. Иштта разный ижтихӀадаш ду уьш, амма ша ослунгахьа, хьо цхьа виц дукхагӀа дерг вайна тӀе Ӏотталуш дерг хӀун ду, шеквалар ма дуй вайна тӀе Ӏотталуш дерг. Шеквалар ду вайна дуккха тӀе Ӏотталуш дерг. Аттахь дицдалар ду. ТӀаккха шекваьлча, аттахь дицъелча, однозначно салам даллая деш ду сужуд, валлаху аӀлам. Иштта Ӏабдулла ибн Бухьайнас дийцина, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: قام في صلاة الظهر وعليه جلوس. Иштта цхьана дийнахь делкъа ламаз деш волуш боху, яра кхин а керла хьадис ду шуна. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз деш волуша, делкъа ламаз деш волуша, аттахь дицделира боху цунна. فلما أتم صلاته, ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа, سجد سجدتين боху. Цо ши сужуд дира боху, يكبر في كل سجدة وهو جالس. Ши сужуд дира цо, шен такбир деш, сужудашца. قبل أن يسلم, салам далале. وسجدهما الناس معه. Цунна тӀаьхьа лаьтташ болу наха а дира боху цуьнца. مكان ما نسي من الجلوس, ша дицделла аттахьан меттана ши сужуд дира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Яра Бухари, Муслим барт хилла хьадис ду шуна. Кхо керла хьукам ду кхузахь гойтуш. Кхо гойтуш долу хьукам хӀун ду? Иза ши сужуд дуй, и ши сужуд да аттахьан меттана дан мегаш хилар. ТӀаккха аттахь кхузахь Ӏеламнаха аьлла, аттахь дуй, хьалхара аттахь, иза фарз ца хилар, рукн бӀогӀа ца хилар билгало ю, хӀунда аьлча бӀогӀа иза хиллехь нагахь санна, иза кхачам хир бацар боху. Шин сужуд царних бӀогӀа, ламазан бӀогӀа буй, иза кхачам беш бац шин сужудо. Масала, хьуна Фатихьа дицделли, Фатихьа кхочушдеш дац шин сужудо. Кхин цхьа ракаӀат тӀе дан дезаш ду. Амма аттахь дешча Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ракаӀаташ тӀе а ца деш, шин сужуд царний дӀадерзина, цундела Ӏеламнаха аьлла, иза ваджиб ме дац. Цо умышленно цо аттахь дуьтахь, тӀаккха ламаз духар ду цунна, цо ца ховш дицдинехь, тӀаккха шин сужудо кхочушдийр ду цунна иза боху. Иштта хьукам ду кху хьадисехь Ӏеламнаха хьаэцна. Ибн МасӀудо дийцина хьадис ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, صلى الظهر خمسا. Цхьана дийнахь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз пхи ракаӀат дира боху. فقيل أزيد في الصلاة, тӀаккха цуьнга элира боху, тӀетоьхна вай ламаз аьлла, совдаьлла вай ламаз аьлла. قال وما ذاك, хӀун хилла, элира боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. قالوا صليت خمسا, ахь пхи ракаӀат дира аьлла. فسجد سجدتين بعدما سلم. Иштта Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша шинца вехаш ма ву иза, пхи ракаӀат дина вехаш ма ву иза. Цо ши сужуд дира боху, ши сужуд дира боху, дӀагӀоттина, متفق عليه. ولم يقل مسلم بعدما سلم. Муслим риваят чохь بعدما سلم деана дац боху, салам деллачул тӀаьхьа. То есть просто ши сужуд дина-кх цо окху риваятехь, ша совнах цхьа хӀума дехкинчохь, хӀинца вехаш ву иза, ламаз дӀадирзина ма дуй. ХӀума дан дезаш вац, по идее. Но и ша галвалар совдарна ши сужуд дина-кх цо. Ши сужуд дина Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта Ӏабдулла ибн ДжаӀфаро дуьйцу, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: من شك في صلاته فليسجد سجدتين بعدما يسلم аьлла. Делан Элчано элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам, ша цхьана ламазехь вицвеллехь, فليسجد سجدتين, шаьш бицбеллехь ламазехь ши сужуд дойла аша салам деллачул тӀаьхьа аьлла. Абу Давудс, имам Ахьмадс ва Насаис далийна хьадис ду хӀара. ТӀаккха хӀара хьадис гӀийла хьадис ду. Шинца вай дийцина долу хьадисаш дарий, царна дуьхьал догӀуш хьадис ду хӀара. Кхузахь цул хьалха Бухари, Муслима барт хилла долу хьадисехь цо муха элира, вицвеллехь, шек ваьллехь, салам далале сужуд де элира Делан Элчано. Цундела цхьаболу Ӏеламнаха хӀара хьадис хьаэцна хилла. ХӀара хьадис хьаэцна цхьа, то есть массара, массо а сужуд дан салам деллачул тӀаьхьа ду аьлла долу Ӏеламнаха хӀара хьадис хьаэцна хилла. Амма хӀара хьадис Ӏеламнаха билгал ма-дарра, гӀийла хьадис ду. Валлаху аӀлам. ХӀара вай вицваларан сужудан хьокъехь мел долу, окху чохь деана долу хьадисаш дара шуна. Иттех хьадис дара, цу кхузахь деана, иза вицваларан сужуд дан. Вицваларан сужуд, если доцца аьлча, вицваларан сужуд дан, иза хьо шек ваьлча, я ахь цхьа совнах хӀума дича, я ахь цхьа хӀума тӀе ца дича, деш ду сужуд. ТӀаккха и тӀе ца деш долу хӀуманаш цхьа коьрта хӀуманаш хила дезаш ду шуна, ваджиб долуш долу хӀуманаш хила дезаш ду шуна. Суннаташ кхочуш ца дарх вицваларан сужуд деш дац шуна, суннат кхочуш ца дар. Ваджиб долуш долу хӀума дуй, масала, дан дезаш, ца дича йиш йоцуш долу хӀума, иза цунна меттана деш ду, цунна меттана деш ду. Рукн дуй, бӀогӀа болуш долу хӀума дуй, ламазан бӀогӀа. РукуӀ хуьлийла иза, сужуд хуьлийла иза, Фатихьат дешар хуьлийла иза. То есть именно бехкамаш буй, ламазан бехкамаш, ца дича йиш йоцуш долу хӀуманаш, уьш кхочуш ца до шуна вицваларан сужудо. ТӀаккха вицваларан сужуд вай ма-аллара дукхачу хьолахь шекваларна лелош ду. ХӀунда аьлча адаман дукхо тӀеӀотталуш дерг. Иза шеквалар ду, я цхьа хӀума дицдар ду аттахь дешна, масалан, аттахь деша вицваларна ду. Дукхачу хьолахь цу тӀехь галбовлуш бу нах. ТӀаккха кхин Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вицлуш хилар, иза адам хилар гойту окху хӀуманаш, хӀунда аьлча иза вицлуш ца хиллехь, иза адам ца хиллехь, иза цо, масалан, цунна иза хир дацара. Ткъа вайна, вай дин Ӏамош а, сийлахьчу АллахӀ Дала шен хьикматца нисдалийтина меттигаш ю-кх уьш. Цундела иза вайгара цхьа гӀалат даьлча ламазехь, иштта кхачадан йиш ю вай иза. Кхочушдан йиш ю вай иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа окху жайни чохь догӀуш дерг суннатан ламазаш дуй, суннатан ламаз дакъа ду. Суннатан ламаз боху ду, то есть и фарз дерг вай дийцар, тӀаккха фарз дерг вай дийцар, тӀаккха бехкамаш вай бийцар, вай куц вай дийцар. ХӀинца суннат ламазаш дуй, цул тӀаьхьа тӀедогӀуш дерш жамаӀат ламазий, тӀаккха ша, масалан, шукран деш долу сужудий, тӀаккха междигаш хьокъехь долуш долу ахькамаший, уьш ду вайн хьадогӀур дерш. ТӀаккха цомгуш волчо деш долу ламазий. ХӀинца вай хьаоьцур дерг, иза суннат ламазаш хьокъехь деанарг Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀун суннаташ дан йиш ю вай? Муьлха суннаташ дан йиш ю вай? ТӀаккха кху тӀехьа цхьа 40 хьадис ду кхузахьа, цхьа шина мажлисехь, иншааллахӀ, хьаоьцур ду вай. Суннат ламазаш муьлха суннаташ деш ду вай. ТӀаккха суннаташ вайн ма хаъара тайп-тайпана ду. ЦӀе тоьхнарш ду, хан тоьхнарш ду, тӀаккха хан тохаздерш ду, тӀаккха билгалдаздерш ду, хӀора ши цхьа бахьана царна деш дерш ду. То есть иштта тайп-тайпана ду-кх вай суннат ламазаш. ТӀаккха цхьа ламаз ма дац иза, цундела царах лаьцна ша мел суннаташ ламаза хьокъехь хьехор ду вай, иншааллахӀ, хӀинца тӀедогӀуш долу хьадисаш. ТӀаккха Джабира дуьххьара дийцина, 309-гӀа долу хьадис ду оха жайни чохь, Джабира дийцина, радияллаху Ӏанху, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга хеттира боху, уггаре гӀолехь долу ламаз муьлха ду аьлла. Хеттира боху. Цо элира боху, тӀулул къунут аьлла, дех дина долу ламаз ду элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Муслим чохь деана хьадис ду хӀара. Ша куц дуй ламазан, суннатан куц ду-кх цуьнга хоьттуш дерг. Уггаре гӀолехь дича муха ду иза? Ӏелимашна юкъахь къовсам бу. Дуккха сужудаш дича гӀоли ду суннат ламазашкахь, я дуккха Къуръан дешча гӀоли ду? Цу тӀехь Ӏелимашна юкъахь къовсам бу. ТӀаккха цхьаболчара дуккха леттича гӀоли ду аьлла, цхьаболчара дуккха сужудаш дича гӀоли ду аьлла. ТӀаккха иза разногласие сен тӀетевжина ю, кху тӀаьхьа тӀедогӀуш долу хьадисан тӀетевжина ю иза. Иза РабиӀ, ну, цигахь и разногласие боху ду, то есть гӀолехь муьлха ду боху ду шуна иза. ГӀолехь муьлха дерг ду, дуккха леттича ду, ткъа иза адамиг юхадоьрзуш хила йиш йолуш ду иза. Цхьадолу адам, масалан, Къуръан ца хууш хила мега, цхьадерг Къуръан хууш хила мега. Къуръан хуучунна, масалан, дуккха Къуръан дешча гӀоле хила мега. Ткъа Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дуккха Къуръан доьшуш цо хилла когаш десталц. ТӀаккха сужудехь лаьтташ хилла иза, иза деш хилла цо. РабиӀат ибн КаӀб ал-Аслами бохуш жима стаг хилла, Делан Элча волчу, Ӏалайхиссалату, буьйсехь кхоьхьуш хилла иза. Ткъа цу хенахь Делан Элчан накъосталла деш, Делан Элчан хьадала-вадала деш эр ду вай цунах. Кегий нах, хӀинца жима бераш дуй, масалан, 10, 12, 13 шо долуш долу бераш, уьш Делан Элча волчу буьйсехь боьлхуш хилла. Цо хӀун до хьожуш, цо Ӏибадат муха до хьожуш, цунна тӀехь, цунна гӀуллакхе хьажа, цунна хи дахьа, кхидерг да, масалан. ТӀаккха иштта баккхийчу нахана накъосталла деш цу хенахь дуьйна дахь хилла ду иза. ТӀаккха Делан Элчано, цара Делан Элча волчохь буьйса йоккхуш ша вара боху. فأتيته بوضوئه, ша цунна хи дахьаш хьавеара боху ламаз эца, وحاجته, цунна оьшуш долу, цунна гати хӀума а дахьаш хьавеара ша боху. فقال لي سل, аьлла, тӀаккха хьайна луъург деха, элира боху Делан Элчано шега. فقلت أسألك مرافقتك في الجنة, элира боху ша. Ша доьху хьоьга хьоьца ялсамани чохь хилийтар аьлла. Элира боху РабиӀас. Желание гой шуна муха хилла жима стаге, 12 шо долуш, 11 шо долуш, 13 шо долуш кӀентан, цунна кхетам муха хилла гой шуна. Цунна ца хилла шуна игра ловза Ӏалашо. Цунна ца хилла шуна цхьа кампет эца. Цунна ца хилла шуна цхьа хуьлий, цхьа пайда боцу хӀума. Цунна хилла йолу Ӏалашо Делан Элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, ялсамани чохь хилар хилла. Оцу жима стаге. Ткъа Делан Элчано элира боху, Ӏалайхиссалам: أو غير ذاك, цхьа кхидерг деха мегий ахь аьлла. Элира боху Делан Элчано. قلت هو ذاك, иза бен дам дац сан хьоьга деха аьлла. Оцо настоять дира боху цу тӀехь. قال فأعني على نفسك بكثرة السجود, элира боху. ТӀаккха суна хьоьгара оьшур дерг хӀун ду хьуна, элира боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дуккха а сужудаш делахь, элира боху. Ас хьуна иза доьхур ду хьуна, амма хьоьгара оьшуш дерг дуккха сужуд дар ду хьуна, элира боху. Муслим чохь деана хьадис ду. Дуккха сужуд бохург ду, ламазехь само яр бохург ду-кх иза. Ламазехь, суннат ламазехь само елахь, суннат ламазехь само елахь, тӀаккха оцу само ечу хенахь оцу ламазехь дуккха сужудаш делахь боху. Сужудаш тӀехь къахьегалахь бохург ду-кх иза. ТӀаккха Делан Элчано ала ма аьлли, Ӏалайхиссалату вассалам: أقرب ما يكون العبد إلى ربه فهو ساجد. Уггаре лай Аллахьна шен лай герга воьдуш йолу меттиг сужуд ю, сужудехь дуккха а дехалаш аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ткъа цунах иза Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, билгал деанарг иза ду. ТӀаккха вайн ши агӀо ю. Я дуккха а Къуръан доьшуш лаьтта вай латталуш верг. Латталуш воцург дуккха а сужудехь лаьтта. ТӀаккха сужудехь доӀа деш къахьоьгу цо. Ткъа иза бахьана ду, Делан Элчано вайна цхьа раскрыть дина эр ду, вай цхьа къайлаха билгалдаьккхина бахьана ду, хьо Делан Элчанцани, я хьо лекха даражаташкахь хила гӀерташ вуй хьо, окху накъостан цо дина долу насихьат ду. Делан Элча Фирдовсул АӀла ма вуй. Ткъа Делан Элчан Фирдовсул АӀла чохь хилча, уггар лекхара ялсамани чохь хилча, уггар лекхара ялсамани чу кхача бахьанашах бахьана хӀун ду? Дуккха а сужудаш деш суннат ламазаш дар ду. То есть суннатчу ламазаш тӀехь къахьегар ду, Фирдовсул АӀла яккха. Иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайн къайлаха билгал дина, иза хӀума ду. Иштта Ибн Ӏумарс дуьйцу, радияллаху Ӏанху: «حفظت مع النبي من النبي صلى الله عليه وسلم». Ибн Ӏумарс билгал доху Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатчу ламазаш. Цо хӀора дийнахь деш хила долу суннат ламазаш дуй, дӀахедош доцуш, раватиб олу цунах. ХӀора фарзан царна цо деш хила долу суннат ламазаш билгалдаьхна Ибн Ӏумарс цхьана хьадис чохь. Хьовсалаш. И ша шена дага а догӀуш, Ибн Ӏумарс боху, 10 ракаӀат ша Делан Элчанера сацийна шена дагахь хууш ду боху. 10 ракаӀат. 10 ракаӀат боху пхи ламаз боху ду-кх, 10 ракаӀат. ТӀаккха ركعتين قبل الظهر, шена дага а догӀуш, цо делкъа ламазал хьалха ши ракаӀат суннат ламаз дора, وركعتين بعدها. Иштта делкъа ламазан тӀаьхьа ши ракаӀат суннат ламаз дора боху. وركعتين بعد المغرب, маьркӀажа ламаз динчул тӀаьхьа ши ракаӀат суннат ламаз дора боху. وركعتين بعد العشاء في بيته. Иштта ши ракаӀат ламаз дора боху, пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа шен чохь, في بيته. وركعتين قبل صلاة الصبح. Иштта Ӏуьйра ламазал хьалха а ши ракаӀат суннат ламаз дора боху. Иза Делан Элчанера Ибн Ӏумаран хьадис чохь деана долу 10 ракаӀат ду шуна, то есть пхи ламаз. Ӏуьйрал хьалха, делкъал хьалхий тӀаьхьий, маьркӀажа тӀаьхьий, пхьуьйрий тӀаьхьий. وكانت ساعة لا يدخل, иштта قبل صلاة الصبح، وكانت ساعة لا يدخل على النبي صلى الله عليه وسلم فيها. И Ӏуьйра ламаз, وكانت ساعة боху قبل صلاة الصبح боху, цо Ӏуьйра ламазал хьалха дора цо и ши ракаӀат. И оцу хенан чохь Делан Элчанна, Делан Элча волчу цхьа а чу вахийш йолуш вацара боху. ТӀаккха حدثتني حفصة, Хьафсато дуьйцу, أنه كان إذا, и муха дора цо, как бы, иза волчу чу ваха цхьа а йиш йолуш вацара, или шен хӀусамнанас юьстах волуш хан хиллехь, Аллаху аӀлам. ТӀаккха Хьафса дийцира шега боху, Хьафсата, Ибн Ӏумаран йиша ю-кх, масалан. ТӀаккха, то есть, яра Ибн Ӏумара Делан Элчан сув ваша ву, чтобы вы понимали. ТӀаккха шен йиша йолчу вахийш йолуш а ву иза. كان إذا أذن المؤذن, Ӏуьйра ламазан азан ма динехь, Хьафсато, шен йишо дийцира шега боху, Ӏуьйра ламазан азан ма динехь, وطلع الفجر, Ӏуьйра ламазан хан ма хиллехь, صلى ركعتين. Ши ракаӀат Делан Элчано, ши ракаӀат ламаз дора аьлла, Ӏуьйрина. متفق عليه, Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду яра. ТӀаккха иштта кхечу риваят чохь деана, خفيفتين дора цо иза аьлла. Цхьа доцца дора цо и. Ӏуьйра ламазан хьалха деш долу ши ракаӀат суннат ламаз Делан Элчанера деанарг сеццаг хӀун ду? Доцца дар ду. Доцца дар ду. ТӀаккха, وفي رواية لهما وركعتين بعد الجمعة في بيته. Иштта кхечу риваятехь деана, рузбан дийнахьа, тоже рузба ламаз динчул тӀаьхьа ши ракаӀат суннат ламаз дора цо аьлла. Иза кхечу риваятехь деана ду. То есть делкъа ламазан меттана, рузба ламаз хуьлу-кх вай. Рузба ламазца хьалхара суннат дац, тӀаьхьара суннат ду. ТӀаьхьара сунната ши ракаӀат суннат ламаз ду. И ши ракаӀат ду, я диъ ракаӀат ду, кхечу риваятехь ма-дарра. Иштта хьал ду Ибн Ӏумаригара деана долу, яра раватибаш олу цунах, фарзан царна деш долу ламазаш хьокъехь дерг дара шуна. ТӀаккха иштта Ӏайшати хьадис чохь кхин цхьаккха иштта ламаз деана, суннат фарзанаш царна деш долу. Иза Ӏайшата дуьйцу, радияллаху анхьа: كان لا يدع أربعا قبل الظهر وركعتين قبل الغداة. Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, ца деш ма ца дуьтура боху Ӏайшата делкъа ламазан хьалха деш долу диъ ракаӀат суннат ламаз. То есть диъ ракаӀат аьлла, кхуза окху риваятехь диъ ракаӀат. ТӀаккха вай мел хуьлу, постоянно Ӏелимашна сацина дерг, постоянно окху шина хьадис тӀера хьаэцна 12 ракаӀат ду. Ибн Ӏумара хьадис чохь деанарг 10 ракаӀат ду, Ӏайшата деанарг кхин шиъ ду, до зухра. ТӀаккха получается, вай Ӏуьйра ламазал хьалха шиъ хуьлу, делкъа ламазал хьалха диъ хуьлу, делкъа ламазал тӀаьхьа шиъ хуьлу, маьркӀажа ламазал тӀаьхьа шиъ хуьлу, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа шиъ хуьлу. Иза постоянно суннаташ ду шуна. Делан Элчано массо а хенахь деш хилла, дуьтуш хилла доцуш долу раватибаш олу цунах, фарз ламаз гондахь деш долу суннаташ. 12 ракаӀат ду-кх уьш всего. ХӀора дийнахь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, деш хилла ду уьш. Уьш ала йиш йолуш дерг хӀун ду церан хьокъехь, уьш уггаре деза суннаташ ду-кх уьш. Витр дӀадаьллачул тӀаьхьа уггар деза суннаташ ду уьш. Уггар деза долу витр, иза Делан Элчан гергахь ваджиб а хилла долу суннат, иза витр ду. Витр дӀадаьлла, буьйсанна деш долу ламаз ду. Цул тӀаьхьа дӀадаьллачул тӀаьхьа я раватибаш дуй, фарз ламазца деш дерш уггаре деза суннаташ ду. Иштта хьал дара. Ӏайшата дуьйцу: «لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم على شيء من النوافل أشد تعاهدا منه على ركعتي الفجر». Амма, متفق عليه, Бухари, Муслим хьадис ду шуна. Амма оцу суннат ламазаш дуй вайн дийцина долу 12 ракаӀат. Оцу 12 ракаӀатан юкъахь уггар чӀогӀа дерг мила ду тӀаккха? Ӏайшата дуьйцу оцу хьадисехь, رضي الله عنها, уггаре чӀогӀа цо лелош хилла долу, оцу 12 ракаӀат юкъера уггар чӀогӀа Делан Элчано сацош хилла, уггар чӀогӀа ларъеш хилла дерг Ӏуьйра ламазал хьалха ши ракаӀат суннат ламаз дара боху. Ӏуьйра ламазал хьалха ши ракаӀат суннат ламаз дара боху. Делан Элчано кхечу риваят чохь аьлла, Муслим чохь деана долу: «ركعتا الفجر خير من الدنيا وما فيها». Ӏуьйра ламазал хьалха деш долу ши ракаӀат суннат ламаз, окху дуьненал а, окху дуьнен тӀехь долуш долу мел долу хӀуманал а гӀоле ду шуна аьлла Элчано, عليه الصلاة والسلام. То ши ракаӀат суннат ламаз бен дац шуна. Ӏеламнаха олу, ши ракаӀат суннат ламаз оццул деза хилча Ӏуьйра ламазал хьалха деш долу. Ӏуьйра ламаз мел деза хила деза, ойла еш? Ӏуьйра ламаз мел деза хила деза. Фарз ламаз долуш долу. Суннат ламаз цул хьалха деш долу, Делан Элчано доцца деш хила долу. Къулхи, Наси, вай, Кафируни, Ихласи ши сура доьшуш хилла, цо доцца долу ши сура ду-кх ши. قل يا أيها الكافرون, قل هو الله أحد. Доьшуш хилла Ӏуьйра ламазал хьалха деш долу ши ракаӀат суннат ламазехь. Доцца деш хила ду ши. И долуш ши хьа окху дуьненна, окху дуьнен тӀехь долуш долу мел долу хӀуманал гӀолехь ду боху Элчано, عليه الصلاة والسلام, Ӏуьйра ламазал хьалха деш долу ши ракаӀат суннат ламаз. ТӀаккха вайн билгал долуш дерг хӀун ду, 12 ракаӀат ду, фарзанаш гондахь деш. Оцу 12-ни юкъахь уггар деза дерг Ӏуьйра ламазал хьалха деш долу ши ракаӀат суннат ламаз ду. То есть хӀуъа дина, ахь вуьш деш дацахь, Ӏуьйра ламазал хьалха дерг ца дуьту-кх ахь. Иза, то есть уггар кӀезиг дерг иза ду. Цул тӀаьхьа уже кхидӀа дерш ду. Умму Хьабибата дуьйцу, رضي الله عنها: «سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم», Делан Элчано олуш хезира шена: «من صلى 12 ركعة في يوم وليلة بني له بهن بيت في الجنة». ТӀаккха хьовсалаш. Яра татаввуӀан аьлла ду Муслим чохь деана. Тирмизи чохь, Насаис далийна хьадис ду, бух болуш хьадис а ду шуна яра. ТӀаккха Муслим чохь, Абу Дауд, Насаи чохь деана хьадис ду яра. Хьовсалаш. 12 ракаӀат дарий комплект юкъера. 12 ракаӀат и лардеш, и лела а деш, иза хьа а дахьаш, дита а ца дуьтуш, и ди буьйсанна и 12 ракаӀат лар а деш, хьавеана волу сагана боху Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, بني, оцу 12 ракаӀат цӀарах ялсаман чохь цӀено хир ду цунна аьлла. Цунна шен дарж хир ду оцу 12 ракаӀат лардина волу сагана. Ялсаман чохь шен дарж хир ду оцу сагана. Цунах иза цунна дозалла дуьйцуш хьадис ду. Оцу 12 ракаӀатан дозалла дуьйцуш хьадис ду иза. ТӀаккха билгал деш, иза хьадис чохь хьадеана: «أربعا قبل الظهر وركعتا بعدها وركعتين بعد المغرب وبعد العشاء وركعتين قبل», иза вай дийцар, маца деш ду уьш. И дӀаделира. ТӀаккха Умму Хьабибатига деана хьадис ду, яра шаллогӀа долу дозалла ду шуна. 12 ракаӀат элира вай, 12 ракаӀат уггар лекхара дерг, Ӏуьйра ламаза хьалха ши ракаӀат суннат ламаз ду элира вай, шаллогӀа дерг ду шуна. На втором месте. Умму Хьабибат дийцина хьадис ду, Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, элира: «من حافظ على أربع ركعات قبل الظهر وأربعا بعدها حرمه الله على النار». رواه أحمد وأبو داود, Ахьмад, Абу Дауд, Ибн Мажас, Насаис, Тирмизис далийна хьадис ду яра. Яра хьадис мегар долчу хьадис ду аьлла Ӏеламнаха. Дика хьадис ду аьлла. Кхузахь хӀун боху Делан Элчано, عليه السلام? Яра делкъа ламазан суннаташ ду шуна. Делкъа ламазан суннаташ ларош хилла волу саг боху Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام. Делкъал хьалха диъ, делкъал тӀаьхьа диъ аьлла ду окху риваят чохь. ТӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала жоьжахатин хьарам вийр ма ву иза аьлла. И суннаташ лардина волу саг, велла дӀаваллалц и суннаташ лардина волу саг, АллахӀ Дала жоьжахатин хьарам вийр ма ву иза аьлла. Иза дозалла ду. Дозалла ду иза, делкъа суннаташ дуй, церан дозалла ду иза. ТӀаккха кхузахь вай керла хьаэцна долу ламаз и мила ду, и делкъа ламаз динчул тӀаьхьа кхин ши ракаӀат ма дуй кхузахь деана. Иза Ӏеламнаха хӀун аьлла цу хьокъехь? Иза суннат ду, иза суннат ду, амма иза постоянный дац боху. Массо а хенахь Делан Элчано деш хилла дац иза. Ахь хьайн дахарехь цхьа Ӏовса дича, наггахь дича, окху хьадис юкъе гӀур волуш ву хьо. ТӀаккха иза, и суннат кхочуш хир долуш а ду хьан. ХӀунда аьлча вай хӀинца данный момент дуьйцуш долу ламазаш муьлха даш дара? Постоянный раватибаш олу царах, цкъа а дуьтуш хила доцуш долу. Цул тӀаьхьа иштта ламазаш ду фарзаншин гондахь деш, но раватибаш дац ца кхуьйсуш. То есть уьш гӀайру раватиб, то есть массо а хенахь деш хила доцуш долу суннаташ ду. Уьш а Делан Элчанера, алейхиссалату вассалам, деана ду фарзаншин гондахь. И царах хьалхара дерг яра ду, делкъа ламаз динчул тӀаьхьа и дополнительно кхин ши ракаӀат дуй, иза непостоянный суннат ду Делан Элчанера деана долу. Цунна дозалла вай хӀинца дийцира. Ткъа вай постоянный дерг 12 ду элира вай, тӀаккха и непостоянный дерг первый шиъ яра шиъ дара. Первый ши ракаӀат яра шиъ дара. То есть делкъа ламаз динчул тӀаьхьа и шолгӀа долу суннат ду кхера. Ӏасим ибн Дамрас дийцина, Ӏелу дийцина хьадис ду аьлла: «كان النبي صلى الله عليه وسلم», яра шолгӀа долу суннат ду шуна непостоянный, Делан Элчанера, алейхиссалату вассалам, деана фарзаншин гондахь долуш долу. Ӏелу дуьйцу, радияллаху анху, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, малхбуза ламаз далале диъ ракаӀат суннат ламаз дора боху. Диъ ракаӀат суннат ламаз дора боху, малхбуза ламаз далале. «يفصل بينهن بالتسليم», юкъахь салам луш. То есть шиъ деш, шиъ деш. Салам луш. ТӀаккха «ومن تبعهم من المسلمين». Иза элира цо, то есть аттахьа доьшуш, малайкашна салам маршалла луш, бусулбанашна салам маршалла луш. Цо, то есть салам, аттахьа салам боху ду-кх иза. Аттахьа салам луш юкъахьа ши ракаӀат, ши ракаӀат, диъ ракаӀата суннат ламаз дора боху, малхбуза ламаз далале. Яра имам Ахьмад, Тирмизис далийна хьадис ду, Тирмизис а мегар долуш хьадис ду аьлла, сецца хьадис ду аьлла. ТӀаккха церан хьокъехь хӀун аьлла Делан Элчано, алейхиссалату вассалам? Окху ламаза хьокъехь хӀун аьлла? Малхбуза ламаза хьалха деш долу диъ ракаӀат суннат ламаз, цу хьокъехь деана кхин цхьа хьадис ду. Иза Ибн Ӏумарс дуьйцу, радияллаху анху, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, элира аьлла: «رحم الله امرأ صلى أربعا قبل العصر», аьлла. Сийлахь волчу АллахӀ Дала къинхетам бойла, Делан Элчано дуьӀа дина-кх цунна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала къинхетам бойла, малхбуза ламаз далале диъ ракаӀат суннат ламаз динчунна аьлла. Иза имам Ахьмадс, Абу Давудс деана, Тирмизис деана хьадис ду яра. Яра хьадис а мегар долуш, дика хьадис ду аьлла Ӏеламнаха. ТӀаккха кхузахь гуш дерг хӀун ду вайна, непостоянный суннат ду, малхбуза ламаз хьалха деш долу диъ ракаӀат суннат ламаз. Иза Ӏеламнаха хӀун аьлла, ахь цхьа Ӏуза ахь дахарехь, и суннат до аьлла ахь дича, и хьадис юкъе гӀур ву аьлла. Яра непостоянный, фарзаншин гондахь долуш долу суннаташ ду. Постоянно дан йиш юй аьлча, дан йиш ю аьлла Ӏеламнаха. Но Делан Элчано массо а хенахь деш хила дац иза. Амма цу хьокъехь деана хьадисаш ду, вайн ма хаарий, Делан Элчано цунна дозалла дийца а дийцина. ТӀаккха иза дан йиш йолуш а ду, шен аьтту хилча, шен вариант хилча, масалан, шен ка даьлча, или межиге хьалхе дӀавахча, дан йиш йолуш ду иза. Анас ибн Малико дуьйцу, радияллаху анху: «كنا نصلي على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم ركعتين بعد غروب الشمس قبل صلاة المغرب، فقلت له: أكان رسول الله صلاهما؟ قال: كان يرانا نصليهما فلم يأمرنا ولم ينهنا». Яра иштта непостоянный суннат ду, бух болчу хьадисехь деана, Муслим чохь деана хьадис ду яра. Делан Элчано, амма Анас ибн Малико дуьйцу-кх, Делан Элча, алейхиссалату вассалам, заман чохь шаьш малх чу ма буьзнехьа, малх чу ма буьзнехьа, ши ракаӀат суннат ламаз дора шаьш боху, маьркӀаж ламаз далале. Хьовсалаш, маьркӀаж ламаз далале. ТӀаккха цо хеттира боху цуьнга, а Делан Элчано дора иза аьлла. Делан Элчано ца дора иза элира боху, но тхо деш ган а гора цунна, тхоьга хӀумма а ца алара цо боху, Анас ибн Малико. Иштта хьадис ду кхузахь деана, яра Ӏеламнаха хӀун аьлла кху тӀехьа, яра маьркӀаж ламаз хьалха ши ракаӀат суннат ламаз ду, я азан динчул тӀаьхьа деш долу ши ракаӀат суннат ламаз ду, Ӏеламнахана юкъахь къовсам бу. ТӀаккха кхузахь билгал дерг, хӀинца именно маьркӀаж ламазан аьлла суннат дан ма дац, а вайна хууш ду, вайца хьий дуьйцур а ду вай, и азанани икъаматан юкъахь ши ракаӀат суннат ламаз ма дуй, муьлхха ламазан. ТӀаккха яра цу юкъе даха йиш йолуш ду. Масала, азан ма диннехьа, дӀа а хӀуттий ши ракаӀат суннат ламаз до-кх ахь, икъамат даллалц. ТӀаккха иза цу юкъахьа деана долу ламазан дозалла дийцина Элчано, алейхиссалату вассалам. ТӀаккха иза хила йиш йолуш ду яра. Амма цхьаболчара маьркӀаж ламазал хьалха а наггахьа дан мегаш ду, окху хьадисан тӀетевжина аьлла. Амма Делан Элчано деш хилла аьлла билгал деана дац. Цундела иза Ӏеламнаха азан динчул тӀаьхьа, азанна икъаматан юкъахь долуш долу ламаз хила йиш йолуш ду аьлла. И дӀаделира. Цул тӀаьхьа Абдулла ибн МугӀаффалс дийцина хьадис ду, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, элира аьлла: «صلوا قبل صلاة المغرب، صلوا قبل صلاة المغرب». قال في الثالثة: «لمن شاء», аьлла. Шайна луучо мергаш ламаз далла я суннат ламаз дан мегаш ду шуна элира боху Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. ТӀаккха كراهية أن يتخذ الناس سنة. Делан Элчанна ца лаьара боху иза суннат лацийта. Нахе суннат лацийта. Амма цундела Делан Элчано шена луучо дан йиш ю шуна элира боху. Ира Бухари чохь еана риваят ю. ТӀаккха أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى قبل المغرب, иштта Бухари риваят чохь деана боху, في فعله لا ثابت من قوله تقريره. Ша и Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, цхьа оза мергаш ламаз далла, и ши ракаӀат суннат ламаз дира аьлла. Амма и цо дарра сецца дац, Ӏеламнахана юкъахь къовсам болуш хӀума ду иза. Цо и ша дар дуй, амма цунна и гарра, цо алара сецца долуш ду боху. ТӀаккха иза вайна билгал долуш дерг хӀун ду, азан ма диннехьа, мергаш ламаз ма дин, азан ма диннехьа, ши ракаӀат суннат ламаз дар долуш ду. ТӀаккха иза азан икъаматан юкъахь долуш долу ламаз ду, я мергаш ламазан хьалхара ши ракаӀат суннат ламаз ду, цу тӀехь Ӏеламнахана юкъахь къовсам бу. Вай ма аллара. Кху тӀехь вай тоам бийр бу, иншаллахӀ, вай цул тӀаьхьа, вай я хӀинца суннат хьаэцна вай, вай хӀинца суннат хьаэцна вай. ТӀаккха цул тӀаьхьа вай таравихьаш, вай витарша, иштта буьйсанна деш долу ламаза, иза дуьйцур ду вай. ТӀаккха оцу суннатчу ламазаш дуй, Делан Элчанна деш хилла долу суннат ламазашна, цу юкъахь цо хӀун доьшуш хилла а дуьйцур ду вай. Иза Делан Элчанера, алейхиссалату вассалам, деана ду цхьадолу суннатчкахь цо хӀун сурачу доьшура. Иштта кху тӀехь вай тахана тоам бийр бу, вай мажлис дӀаерзош. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Сийлахьчу АллахӀ Дала вай беркат дойла, сийлахьчу АллахӀ Дала вай Ӏилмангахь садогӀийла, сийлахьчу АллахӀ Дала вайгара мархи бутт къобалбойла, сийлахьчу АллахӀ Дала вай и буьйсанаш латтинчарах дойла, сийлахьчу АллахӀ Дала вай шен дуьхьа кхаба а кхаьбна, шен дуьхьа даста а дестина, цунах теша а теша, цунна ялсаманех теша а теша, окху баттахь чекхдевллачарах дойла, сийлахьчу АллахӀ Дала. Тахана вай тӀаьххьара нечётный буьйса ю шуна, хӀинца тӀейогӀуш ерг тахана 28 марха дара, 29 буьйса ю, тӀаьххьара буьйса ю шуна, тӀаккха тӀаьххьара хила йиш йолчарах буьйса ю шуна. ТӀаккха тахана къахьега, расслабляться а ма де, тахана вай, иншааллахӀ, вай къахьегчхьана кхана вайна уже билгал хир ду, тахана вайн 29 буьйса ю, кхана вайна билгал хир ду, вай марха маца досту. Кхана суьйранна билгал хир ду, амма дукхачу хьолахь хьагуш долу сурт тӀехь и 30 хир долчух тера ду, хӀунда аьлча и болочу хенахь вай ма хаарий, пачхьалкхашкахь къовсам бара, то есть беттаза гиний, ца гиний аьлла. ТӀаккха гина хилар, то есть сецира иза, муха дийцича, сецира иза, иза хьалхара де хилла хилар. Амма иза хьагуш долу сурт тӀехь и беттаза хала гина дера эр ду-кх вай цунах. Хала гина дера окху баттахь ца гуш биса мегаш бу. Иштта церан, ну, расчёташ хуьлу-кх церан мелла а. ТӀаккха оцу расчёташца царна тӀетовжийла йолуш мелла а наггахь хан хуьлу, агӀо хуьлу церан. Цундела хьагуш долу сурт тӀехь 30 марха хир долчух тера ду, то есть хьалхара дуьйна дахьа лаьттачеран. 30 марха хир долчух тера ду. Амма кхана, иншааллахӀ, вайна иза билгал хир ду, и беттаза го я ца го аьлла. والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله على نبينا محمد، والحمد لله رب العالمين.